Karbi Anglong Asar Korte pen ke, pherangke akehai atum, mane suri, si kardom pajirlo. Si pini niphai 14 Vosik chiklo Volongkom Aji along Karbi Anglong Asar Amei kara Langpher Havar Amei pen pherangke amei pha-pon nangkok atheke lapulo. Ilitum Karbi atum, Karbi akhei atum kechipu khei amei arong pu Karbi Longri Asong, Karbi Student Association, KSA, alanglitum non ke ro pho an nangdokok, lasi Karbi Rong Asar Amei, Tiri Amei pen bor-i ponsi ro pho pen irovet kedoji aphan kachiningri pon padolo. Lasi arotin atum aphanta Vosik kachiklo niphai 1 pen mo niphai 30 angbong alangtum kachingrumji aphan matha nangpo pulo salo palilo. Anparta kaprek kaprek Karbi Anglong angkang arlo rat chari asong, hamphang asong atum aphan, ami laso bidi sore nangpidunji aphan Karbi Anglong Asar Amei, Tiri Amei pen kapachini kachiningri padolo. Lasi kedamtang Aru chiklo niphai 2 arni si Karbi Anglong Asar Amei, Tiri Amei pha ponlo, laso aputhak kachingvai aphan. Halaso amei alongsi cherai ponlo. Laso ke West Karbi Anglong damsi longri habe pinpo Karbi Riso atum aphan chetong damsi laso aputhak pachini damlo, alanglitum ta laso keklem pon dam mesenlo. Karbi Anglong Asar Amei atum ta bor-i ponlo, nelitum ta nangcherapdunpo pusi lam chenangpidunlo. Lapen ke laso aphi ako Karbi Lammet Amei, lapen ke Karbi Cultural Society, Tarang aso kepu holo along alanglitum ta nangpahangsi chingvai rangpetlo. Alanglitum ta kacherap kechetu ke nelitum menta dopo pusi alangtum ta lamchak nangpidunlo. Lapen ke kedamtang hithi ro aphrang angtan kedo KSA atum pen ta chingvai padolo. Alanglitum ke laso keklem ke bipiklo, nelitum ta aphrang bor-i ponlo. Lasi non nanglitum Karbi Anglong Asar Amei atum kabor-i along nelitum ke nangcherapdun ke dovekpo pusi alam ta lamthe pilo. Lasi non nelitum Langpher Havar Amei, Karbi Rong Asar Amei, Langpher Havar Amei pen nanglitum pherangke ahin pen alangtum aphan kachiningri kangtung mate kipu kangtung abang ke Karbi Rong Asar Amei atum kematha pon alam along nanglitum kroisi. Karbi Rong Asar Amei atum kamatha alam, kemang alam ro pho pen isivet KSA, irovet KSA do nangji pu nangli pinthar alam keklem pon alam along Rong Asar alam arju nangji pu la-an chot kali. Karbi Anglong arat aphan matha pen nanglitum KSA atum lapu asan chomkrai dodera irovet san chom isivet do pen Karbi Anglong arat asi kesung keboi aputhak nanglitum ning isivet pen arjap thip thekji aphan, ajat kesung le pho sitame nangtum kapejok thekji aphan laso ajakong abang, isivet pulote isi ajakong dopo, lasi laso ajakong abang nangtum kachepadoji aphan chingrum tha pulo nangtum kekroisi keme. Lapen ke Karbi lo charli ariso ejang atum akesung keboi aputhak tame nanglitum keklem ponji avarsai tame joikepo pusi nelitum Karbi Anglong arat mate Karbi Rong Asar Amei pen mathalo. Athema lason klem jam dam jam pulote arat atum ta komat aphansi chikipo. Laso kamatha kasiksak dolo. Pini thekdam longlo, kedamtang isivet ahut ke Roman script kehang ahut pen, keche ahut pen keklem akedam abang rat atum kethekdun long halaso ahut mesenlo. Karbi alam Roman adak pen toklong nangji kehang ahut akachesong long alonglo. Lasi Karbi lo charli asong atum mate rat atum ketheklong abang ke khei akesung ke ephrangsi nangkom riang asonlo. Setame khei aphan karjapji, khei atum aphan ta aning kechethe Karbi Lo Charli Asong pulote khei amo arbung pusi kehok. Setame non ke ningduk alam, laso khei amo arbung pu asong atum pini abang klem jam dam jam, chekak jam pini an ro phone nangdokok abang ke Karbi Anglong arat atum, Karbi Anglong asar atum ningduk. Lasi nanglitum isi an kedoji aphan bor-ilo. To thekthe pulote nanglitum khei atum nanglitum aphan G I jedoji. Karbi akhei atum. Pini Karbi Lo Charli Ariso Ejang atum akesung aputhak nanglitum si chinilo. Nanglitum ke lo charli atumlo. Lasi KSA along ta atum deng. Lasi nanglitum ke chinilor pen ta chinine ason keklem abang ke khei atum, Karbi akhei atum nangdijai. Athema pini Karbi Lo Charli Ariso Ejang atum APSC exam ason along bang kaprek kaprek Sikkim along ason, Arunachal Pradesh ason, Nagaland ason, Manipur, Mizoram, Meghalaya ason ason ke bang kerai pi si apharman do, quota do. Ta Karbi atum aphan laso a-quota kelongdunji aphan anta pini KSA pen thang asai kedeng klem kipe. Ningduk alam. Chepatin serai rong. Ro pho atum, halatum paklem nang, atum pa halatum paklem nang, pu kachekoi amat pini Karbi Lo Charli Riso Ejang atum kelong nangji, itum a-quota kelong nangji, la tame chelongdunde. Lake Lo Charli Riso Ejang atum alam lo tame Karbi akhei atum akesung. Pini emek theklor akesung abang chacheben ahoi adui alamthe, ahoi adui alam ke tet kaprek pen bang akhei nangkelut. Influx aputhak pen danglok, non-et PGR, VGR aputhak. Anparta ke-ongdung, lakha un-e Karbi atum akesung non ephrangsi chington damlo. Lasi laso akesung apajokji aphan pini khei atum nangkarjapji pu ining kachethe ke KSA aphansi aphrang aning thelo. Sitame pini ke khei amoi arbung puta chipunaklo, ining chethe thai vedetlo. Athe alanglitum cheklem jam dam jam, chekak jam. Rupho nangdokok. Lasi angton pen alam Karbi akhei kesung keboi nangkarjapji aphan isivet aphansi chiki nangji, isivet lo pote, isivet ajakong abang themu, lasi kachingrum ajakong aphan majok tahai ne, lasi kachingrum nangji, lasi jat akesung tame chepajokji, cheraikomji pulote chingrum nangji, isivet nangji. Laso alam matha damsi pini Karbi Anglong asar amei atum kapangrumji aphan bor-ilo. Lasi nanglitum mathai pamenon la tarik 30 an atum apor nangpiklo, laso angbong nanglitum kachingrumji aphan bor-ilo. Lasi nanglitum jongsi chingrumlo pulote khei atum ta aning arongpo. Chingrum thekthe pulote khei ta nangtum aphan diyaje, Karbi akhei atum. Jat sitame methang keraiji aphan, methang akhei cheraikomji aphan anokve ke chesikpo, lake cheklempo, chesompo, chebatpo. Lake komatne atum arpu kethe kari pen klemjam damjam, man kethe kari pen klemjam damjam ke khei rengji. Khei ke kaita aning kachethe, khei aning kachethe ke kaita eklaivet, isivet, erovet do pen, isivet do pen chingrum prapet pen klem kedam, khei aphan karchak pi laso ajakong lasi chingkiji. Lasi nelitum nangtum aphan nangtum jori do photo, nangtum prapjin laso kachingrumji aphan matha ponsi kebe. Te neli pen la-an lo, lasi nangtum pherangke pen pene arji dolang pulote, nelitum chethanji aphan bor-ipo. Jongsi KSA atum isivet, KSA atum chingrumre, isivet dode pulote kapachingrumji aphan nelitum kemang abang ke non helo kedamtang ahut ta kaprek kaprek hamphang asong atum ta alangtum aphan kapachingrumji aphan bor-ilo. Angtan kedo KSA atum tame kapachingrumji aphan bor-ilo. Along along conclave kehang aphan latum bor-ilo, dundede kosonsi nelitum birta longdun. Sita non Karbi Anglong asar amei atum kapangrum abang ke chingrumre pulote nelitum pangrumpo. Nelitum komat ma nelitum kapangrum along nangkedun, halangtum aphansi nelitum ke KSA pu hokpo, nangdunde abang ke lake rat atum ke lake reject lo. Alangtum abang ke KSA pu kroikredet. Lasi nelitum ke laso angdengsi anta ne dam nangkokpo, alangtum la lamsam kachiningri pen jongsi klemkle pulote. Nang lo. Smith no ma la KSA ropang bang nang pini kachingvai de klum. KSA ropang bang pen non ako kechengsi angdeng abang ke nelitum kachiningri alo palelo. Arotin lapu ero pen non ke ropho an dokoklo, lasi ropho dokok ke ada kesung an abang ke klempon, ke isivet nangji KSA pu ke khei abar bung ke. Hini kethom ke pado nangnelo, isivet tangpo. Lasi nanglitum chingrum nangpo pu laso isi kachiningri alo ropho along ta nelitum pale alo. Lasi laso alo kepale nelitum apor kipi abang ke la si kachiklo tarik isi pen tarik thomkep angbongsi alam ajat alam klar tame nangpiji aphan nelitum pachiningri. Laso aphi si tarik thomkep aphi si majat sa sai nang kami nelitum ako chingvai contact klem contact. Media kehang nangkok athupi alam ke lalo. Te pini nangtum Rangkabi atum atum mana nangtum aphan kardom nangpajirlo. Si pini athupi alam thi lalo. Karbi Anglong arlo kedo, non kedobom Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum isivet si dun nangji apotsi latum ropho dokok. Laso aphuthak si nelitum pini Langpher havar Karbi Rong Asar Amei pen nelitum press meet phailo. Si laso alamthe lalo. Lo Charli Asong pulo tangte isivet nangji apotlo. Khei amor abrung pusi rat atum ke alangtum aphan pubom. Sitame pini arni nelitum ketheklong abang ke khei amor arbung ke non ke pho dokok, kopi akhei amor arbung ma pu ba abang nelitum ta arjung tungduk lapen nelitum ma nening dokdedetlo. Karbi Rong Asar Amei pen ke. Si ilitum langdamlo pute chethrak meme ta do, chingjinso meme ta do. Athe ke a-16 ne ropho dokok la KSA kedamtang ahut KSA atum conference kedo. Laso ahut penang ha risomar atum tangka rungdamlo. Lake chingjinso meme alam, chethrak meme alam. Tangka kerungdam along akhei kaprek atum kipudun. Nangtum KSA ko-anlo do pusi nangkarjudun. Laso alam pulo tangte ilitum Karbi Rong Asar Amei atum pen ta nelitum ta nangchethrakdun do, nangchingjinso-dun ta dokok. Lasi nanglitum aphan sodak pen nangchiningri ke KSA mate Lo Charli Asong ke isivet si do nangji. Nanglitum isivet jongsi dode pulote kechokche aphan nanglitum mat aphansi kakontak dun thekpo. Nanglitum jongsi song pho dokok te komat atumlo la kechokche atum aphan kakontak dunji abang ke. Laso abang nanglitum ta chematha nangji. Lasi non abang ke nelitum ajat ahin pen punon, Karbi Rong Asar Amei ahin pen ke nelitum Central Committee pen kachingvai alam ta do, lapen nelitum KCS, lapen Lammet Amei, Karbi Recho atum pen nelitum chingvai-et, chingsai-et laso alam si nelitum nanglitum aphan ephrang kemeji koson ma kechokji pu laso alam nelitum mathaponsi Karbi Lo Charli Asong isivet asonte pikji Karbi hamphang ta ador dopo pu nelitum mathaponlo. Sitame non nanglitum ke tojam damjam anuttin ison lamasi nelitum abang ke asapso kali ningthip nening oipik an dokoklo. Si ladak nanglitum a-logo che-ot rep, a-banner che-ot rep, a-flag che-ot rep abang ke ilitum Karbi Rong Asar ahin pen ke chokche pusi pu. Nanglitum a-logo abang isivet donon, flag isivet donon, banner isivet donon pusi nanglitum aphan nelitum nangchiningridun padikhrimlo. Si nanglitum laso a-logo che-ot rep pen nanglitum chesikse netum ke pu laso abang ke nanglitum mathari, lake kechokchenei alamlo pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen ke nanglitum aphan nangpindunlo. Lasi Non nanglitum Karbi aphan keraiji, nane adui ahoi along pen chenglok, nane akeheno pene keklang ta keklang tu ta nanglitum jongsi isi vet do sote laso adui ahoi alam ta hoi na vangvedet tahai. Tame non nanglitum aphan ta dak ke nang kaperiji pu alam masi vangve pin asonsi mandetlo. Lasi akhei kaprek atum ta ilitum mate nangkephere abang avedetlo. Lasi nanglitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum ekle isivet do nangpo, isivet do nangpo, khei amoi arbung pulote isivet lake ajat along ahin langnon non. Amoi arbung isivet si man. Pangbar dam imi la aso, pini chupan chuyu la abir api atum ta amoi arbung ta bang ta isivet. Thik lason dak nanglitum ta KSA atum tame, khei amoi arbung pote nanglitum isivet si do nangji pusi nanglitum aphan nangchoningri pon. Si nanglitum anuttin ta la non June achiklo nanglitum la tarik 30 an anuttin ta chikubir ponra nanglitum isivet kedoji aphan nanglitum chingvai pon pangcheng ra. Mo tarik 1 arni abangke ilitum isivet do nang, nelitum Karbi Rong Asar ahin pen nangchoningridun alamthe. Lasi nanglitum ansose keme lethot, nelitum ta ansose nanglitum along nangcherap nangchetudun thekji aphan, nelitum kadokave rat atum ta ining nangkangsamdunji aphan, lasi nanglitum isivet do nangpo pusi nelitum ahin pen pini la pherangke angno nelitum lam nangchepaklangdun-iklo. Laso pen. Laso pen la KSA pangrum nang ponong atum along song ko-an atum si nangtum la kra along nangcherapdun, nangcheprakdun-iklo? Oh, non nelitum KSA pangrumji pu along ke nangcherapdun abang ke Karbi Lammet Amei Asong, lapen Jutang Asong, lapen non Karbi Recho, Pinpomar, Habe atum anta nelitum along nangcherapdun dolo. Nanglitum jongsi laso pangrum pon theklo pulotangte nelitum abang ke ning nangaronglo pusi alanglitum nangcherap nangchetudunlo.